Yeah, we've gone live. Hare Krishna. Hare Krishna, everyone. Today we are going to learn very wonderful song on Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu, Sri Sri Sacisuta Ashtakam, composed by Sarvabhauma Bhattacharya. So let us start reciting that. Repeat after me. Nava Nava Gauravaram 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 Nava Nava Pushpa Sharam Pushpasaram Nava Bhavadharam Navabhavadharam Navalasyaparam Navalasyaparam Navahasyakaram Navahasyakaram Navahemavaram Navahemavaram Pranamami Pranamami Sachisuta Sachisuta Gauravaram Gauravaram. Line by line we will say Nava Gauravaram Nava Pushpa Sharam Nava Gauravaram Nava Pushpasaram Nava Bhavadharam Nava Lasya Param Nava Bhavadharam Nava Lasyaparam Nava Hasyakaram Nava Hemavaram Nava Hasyakaram Nava Pranamami Shachisuta Gauravaram Pranamami Sachisuta Gauravaram. Two lines. Nava Gauravaram Nava Pushpasharam Nava Bhavadharam Nava Lasya Param Nava Gauravaram Nava Pushpasaram Nava Bhavadharam Nava Lasyaparam Nava Hasyakaram Nava Hemavaram Pranamami Shachisuta Gauravaram Nava Hasyakaram Nava Hemavaram Pranamami Sachisuta Gauravaram Shachisuta Gauravam. Pura stanza. Nava Gauravaram Nava Pushpasharam Nava Bhavadharam Nava Lasyaparam Nava Hasyakaram Nava Hemavaram Pranamami Shachisuta Gauravaram Nava Gauravaram Nava Pushpasaram Nava Bhavadharam Nava Lasyaparam Hasyakaram Nava Hemavaram Pranamami Gauravaram. Translation. His complexion is the hue of fresh cream tinged with kumkum. He is the ever fresh Cupid who shoots arrows of newly blossoming flowers. He bears newer and newer moods of emotional ecstasies. He is fond of performing novel dances. He makes ever new jokes that cause much laughter. His brilliant luster is like freshly cast gold. I bow down to Gaura, the beautiful son of Mother Sachi. Let us learn in the tune, line by line, each line twice. Nava Gauravaram Nava Pushpasharam Nava Gauravaram Nava Pushpasaram Nava Gauravaram Nava Pushpasharam Nava Gauravaram Nava Pushpasaram Nava Bhavadharam Nava Lasyaparam Nava Bhavadharam Nava Lasyaparam. परम् नवभावधरं नवलास्य परम् नवभावधरं नवलास्य परम् नवहास्यकरं नवहेमवरम् परं नवहेमवरम् नवहास्यकरं नवहेमवरम् नवहास्यकरं नवहेमवरम् प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् प्रणमामि सुतगौरवरम् वरम् प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् 2 lines. नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्य परम् नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं परम् 2 lines is going on, no? Yes, Prabhuji. नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्य परम् नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्य परम् नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् पूरा श्लोक। नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्य परं नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम् नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्यपरं हास्यकरं हास्यकरं नवहेमवरं सुतगौरवरम्। One more time. नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्य परं नवहास्यकरं नवहेमवरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम्। नवगौरवरं नवपुष्पशरं नवभावधरं नवलास्यपरं। परं हास्यकरं परं नमामि सचिवरं। Verse number 2. नवप्रेमयुतं नवप्रेमयुतं नवनीतशुषं नवनीतशुचं नववेषकृतं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवप्रेमरसं नवधाविलसत् नवधाविलसत् शुभप्रेममयं शुभप्रेममयं प्रणमामि प्रणमामि शचीसुत शचीसुत गौरवरं। गौरवरम्। गौरवरम्। Line by line. नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवधा विलसत् शुभप्रेममयं प्रणमामि विलसत् शुभप्रेममयं प्रणमामि शचीसुत गौरवरम्। प्रणमामि नमामि सचीसुत गौरवरम्। 2 lines. नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवप्रेमयुतं नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवधा विलसत् शुभप्रेममयं प्रणमामि शचीसुत गौरवरम्। नवधा शुभप्रेममयं प्रणमामि सचीसुत गौरवरम्। पूरा श्लोक। नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवधा विलसत् शुभ प्रेममयं प्रणमामि शचीसुत गौरवरम्। नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवधा विलसत् शुभप्रेममयं प्रणमामि शचीसुत गौरवरम्। He is endowed with ever fresh love of Godhead. His radiant luster is like the color of the fresh butter. His fresh attire is arranged in the ever new fashions. He relishes ever new mellows of love for Krishna, and he shines in ninefold ways, new ways, while executing the ninefold processes of devotion. He is permeated with a most auspicious, loving nature. I bow down to Gaura, the beautiful son of Mother Sachi. Let us learn line by line. Nava prema yutam navanita shucham प्रेमयुतं नवनीतशुचं Nava prema yutam navanita shucham नवप्रेमयुतं नवनीतशुचं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नववेषकृतं नवप्रेमरसं नवधा विलसत्। Shubha Premamayam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Premamayam Pranamami Shachi Suta Gauravaram Pranamami Sachi Suta Gauravaram Pranamami Shachi Suta Gauravaram Pranamami Sachi Suta Gauravaram. Two lines. Nava Premayutam Navanita Shucham Navaveshakritam Nava Premarasam Navapremayutam Nava Premayutam Navanita Shucham Navaveshakritam Nava Premarasam Navapremayutam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Pranamami Shachi Suta Gauravaram Navadha Vilasat Shubha Premamayam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Pranamami Shachi Suta Gauravaram Navadha Vilasat Shubha Premamayam Pranamami Sachi Suta Gauravaram. Pura stanza. Nava Premayutam Navanita Shucham Navaveshakritam Nava Premarasam Nava Premayutam Navanita Sucham Navaveshakritam Nava Premarasam क्या हो गया बीच बीच में? एक या दो लोग बोल रहे हैं बीच में और कुछ आवाज है। पूरा श्लोक प्रभु जी, पूरा श्लोक था प्रभु जी। अभी पूरा श्लोक है, sorry. I will sing now entire shlok and then you repeat. Nava Premayutam Navanita Shucham Navaveshakritam Nava Premarasam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Pranamami Shachi Suta Gauravaram Navapremayutam Navanita Sucham Navaveshakritam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Pranamami Sachi Suta Gauravaram. One more time. Nava Premayutam Navanita Shucham Navaveshakritam Nava Premarasam Navadha Vilasat Shubha Premamayam Pranamami Shachi Suta Gauravaram. देशकृतं नमामि सखी Verse number 3. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram करजप्यकरं Harinama Param Harinama Param Nayane Satatam Nayane Satatam Pranayashrudharam प्रणयाश्रुधरं Pranayashrudharam प्रणयाश्रुधरं Pranamami Pranamami Sachisuta Sachisuta Gauravaram. गौरवरं Line by line. Hari Bhakti Param Hari Namadharam हरिभक्तिपरं हरिभक्तिपरं हरिनामधरं Karajapyakaram Hari Nama Param करजप्यकरं हरिनामपरं Nayane Satatam Pranayashrudharam नयने सततं प्रणयाश्रुधरं Pranamami Sachisuta Gauravaram. प्रणमामि सचीसुतगौरवरम्. Now two lines. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namakaram. हरिभक्तिपरं हरिनामधरं करजप्यकरं हरिनामपरं करजप्यकरं Nayane Satatam Pranayashrudharam Pranamami Sachisuta Gauravaram. नयने सततं प्रणयाश्रुधरं प्रणमामि सचीसुतगौरवरं. Entire shloka. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namaparam Nayane Satatam Pranayashrutatam Pranamami Sachisuta Gauravaram. हरिभक्तिपरं हरिनामधरं करजाप्यकरं हरिनामपरं नयने सततं प्रणयाश्रुधरं प्रणमामि सचीसुतगौरवरम्. Translation. He is absorbed in devotion to Lord Hari. He maintains the changing of the names of Hari. While chanting, he counts the holy names on the fingers of his beads. He is addicted to the name of Hari. He is always has tears of love welling in his own eyes. I bow down to Gaura, the beautiful son of Mother Sachi. Now, line by line, seeking. Hari Bhakti Param Hari Namadharam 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 Karajapyakaram Hari Namaparam करजप्यकरं Hari Namaparam Karajapyakaram Hari Namaparam करजप्यकरं Harinamaparam Nayane Satatam Pranayashrudharam. नयने सततं प्रणयाश्रुधरं नयने सततं प्रणयाश्रुधरं। नयने सततं प्रणयाश्रुधरं प्रणमामि शचीसुतगौरवरम्। प्रणमामि सचिगौरवरम्। प्रणमामि शचीसुतगौरवरम्। प्रणमामि सचिगौरवरम्। Two lines. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namaparam. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Hari Namaparam. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namaparam. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Hari Namaparam. Nayane satatam pranayashrudharam pranamami shachi sutagauravaram. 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 Entire shloka. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namaparam. Nayane satatam pranayashrudharam pranamami shachi sutagauravaram. Hari Bhakti Hari Namadharam Hari Nayane One more time. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namaparam. Nayane satatam pranayashrudharam pranamami shachi sutagauravaram. Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Param Pranayashrudharam pranamami shachi sutagauravaram. Translation पढ़ के हो गया ना? हाँ। हरे कृष्णा। आज सीखा हुआ तीनों श्लोक एक बार मेरे से गाकर या पारायण करके होगा। All of you listen carefully. 1, 2, 3, all the three shlokas. Nava-Gaura-Varam song on Chaitanya Mahaprabhu called as Sri Sri Sachi Sutashtakam. Verse number 1 to 3. Nava-Gaura-Varam Nava-Pushpa-Sharam Nava-Bhavadharam Navalasya-Param Navahasyakaram Navahemavaram Pranamami Shachi Sutagauravaram Navapremayutam Navaneeta-Shucham Navaveshakritam Navapremarasam Navadhavilasat Shubhapremamayam Pranamami Shachi Sutagauravaram Hari Bhakti Param Hari Namadharam Karajapyakaram Hari Namaparam Nayane Satatam Pranayashrudharam Pranamami Shachi Sutagauravaram. All of you repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna Krishna Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama Rama, Hare Hare. Top share करूँ प्रभुजी?